Songjapo bang-trok siang wong pen non bang-trok atuma phan ki kapejokji aphan police case diary kavedet pen ajok pajok long ledet ro. All Party Hills Leaders Conference APHLC ke namtang thang achiklo ni phai inquiry ICR ni pen theripo chiklo ni phai ICAN West Karbi Anglong angkang pi mate MAC constituency sir kebalong mass rally mate armu chejeng ajai mek deng ponlo. Halabang so ajai mek dengalong educational awareness ki pialong jasamet 6 schedule kapangtang anparta Indian constitution along ke tokda Article 244A puthak jethan chimun ponbom si Indian constitution along our side ki piateng si e pharman kache hang kache songa jai mek deng ponlo mas relia jai mek deng bo mahut armu kache jenga sai ke padeng long le deji aphan raikom sai thi lapen CRPF atumpen ke khang lapen ke chok ke thenga sai deng donsi penangan APHLC claim bangphu jasemet lakhain koi baithalang so LAC APHLC amai phu Bikram Hanse organizing secretary Kursing Timong Finance Secretary Baliram Kro, Socheng APHLC Secretary Chester Phil Kro, Law Secretary Samson Teron Pen, Navakanta Katharatum Pen, Puthot Therepo Chekloni Phaisir Kepsi, Judicial Code along, Kangsai Ponji Aphan Arni Jong Ponlo. Niphai Trokarni, APHLC Songjapo bang-trok atuma phan kapejokji aphan advocate Jinthong Hanse Pen Pherangkiang no lam thege jai pon Arjit Senang. Pini Puthot aku nitum Magistrate Court pena thakdam che nitum District and Session Judge Court mane Sessions Court along si bail application file thilo bail application file tu masi pini bangke lituma prayer bangke kadu ko be ala case dari pini aveda masi na consider delo masi police case dari masi colleague ground lo si ni phai cricket home mo rui jadi ni phai cricket home ni si Puthot bail hearing dotupo APHLC amai phu jai ka tharpen pherangkiang no police atum ke chok che phutha arbok pon police atum aphan jongsi APHLC songpen ke theng ke chok areng amek do pulote nang chepak lang nangji bonta police atum pen APHLC Songjapo Songjapi lapen riso ejang aphan arenga hu ka paso puke rat hek prong lapen ni tumalong non anta ke phove ka bang phubang phi dolang puta arbok pon la arlo so phan kachitur arlo so aphan alang li la arlo so ke police pan le ke theng kali kachitur la lang li phan la pen ke la pu do tholang son thak do olang non ke wan un eta do olang lata akeng phu che dadap akeng phu che dadap ke theng non alang li thur un e la alang li ta la pen ke la alang li phan ta ate hang along si amek akung si ke theng avi pejang ang anke non ke ki putu police atung ke dag judge along apachu beidam nilitum si police tum han theng re puje putu ke India constitution ateng article 19 ateng ke nilitum procession dam long slogan ta hang long lam ta ningje long lapen hala UN drip pulo United Nations Declaration on Indigenous Rights of Indigenous People pu hala so ateng ta nilitum la demonstration ke hang lapen slogan ke hang lapen procession ke dam lam ka ningje ke tok anta nilitum claim long Police atumpen case diary judicial code along kavedet ajo Puthot Hamran district jail along Ponthudet lo Hamran ben Daniel hi Karbi Anglong live